Bakhala isimantshiyane abahlali baseBlock 6 ngakula kona engakwaBoss xa usiya ko48 ngenxa yedama abathi ligcwele amanzi amdaka abangela ukuba batyiwe ziingcongconi mihla le. Abantu akaphaliswa apha siyaphela ziingcongconi apha. Njengobona apha njengemva kwethu apha kho sisidingo silapha. Kulo msele lapha. I think ingonye ekhozayo leyo ezingcongconi zibe khona apha. Kukho laa ndawo igqabhukileyo apha. Andazi ke uba ezi trucks manje zifika zizolungisa phana zenza ntoni apha because ziyafika ezi truck apha zikamasipala ingathi zolungisa phana kukho nto ibonakala ingathi iyaqhubekeka. Sinabantwana apha nomntu aphaliswe amanana bethu babhonde akho mntu ungatyiwa zingcongconi apha. Sityiwa ziingcongconi apha and ke wakhona like abantu bakubumdaka apha khona abantu abasincedisayo like uzoklina bakhona ke abantu abaqashwe abasebenzi ndibonakalayo so iproof basityiwa zingcongconi nansi. Ukuba mhlawumbi uceba anganayo indlela because thina sinamandla, nguye umntu onamandla, nguye ophetheyo kwiinto zokulawula. Urhulumente unike yena kuxanduva. I-drain apha igqabhukile caba ibethwe ngamaparapara yagqabhuka so yaphumelela amanzi. So konyanzeleka urhulumente mhlawumbi ayivale laa drain, mhlawumbi ingangcono loo nto ayivale enze ibala make sure uba mhlawumbi iyazenza noba ke zii-containers uba ziyiprotecte eza drain. Le nto ayafekthi wena kuphela, nomnye umntu uyachaphazeleka le ngxaki. Inyunyu le akuhambeki ecaleni kwayo ngoba ayijongeki kwaye iyagulisa. Bakhona ke abantu abaqeshweyo ukuncedisana nayo kodwa luncinci ugalelo abalenzayo ngoba abanokwazi ukungena bagutyule apha ngaphakathi kwale nyunyu xa inje. Abahlali bacebisa ukuba mayivalwe noba kwenziwe ibalana lezemidlalo uncedisana nabantwana. Uliphathile inqaku Sandiso Phalisa eFilipi ngaseKapa.